Dwi'n meddwl bod stori Branwen yn relevant ar gyfer heddi. Yn enwedig y ffordd dyn ni wedi bod yn edrych ar y stori yw gweld sut mae menywod yn cael eu cynrychioli mewn straeon, beth mewn hanes sydd yn cael ei anghofio, a falle fel cenedl beth dyn ni'n trio anghofio. So mae R&D yn cyfle i really cwestiynu popeth, chwalu popeth ag ailadeiladu pethau, torri darnau o sgript, newid pethau, newid pethau mawr, pethau bach, a wedyn gweithio mewn gilydd i roed yn ôl at ei gilydd. Felly, mae seiriol, Elgan a fi wedi bod yn canolbwyntio ar torri'r sgript i lawr. Nathon ni gyrraedd yma gyda fersiwn hir iawn o'r stori, a mae wedi bod yn gret achos dyn ni bod yn gweithio gyda actorion dros Zoom a cael input nhw mewn i beth sy'n gweithio, lle mae'r plot holes yn y stori, tra bod ni wedyn yn trio trwsio fe yn gyflym er mwyn symud ymlaen. Cam nesaf o Branwen ydy byddwn ni'n datblygu hi eto, ac ar ddiwedd y cyfnod yna byddwn ni yn dangos gwaith yn gyhoeddus a da ni'n really edrych ymlaen.